Mite i bawltawm thukham khawng i len kha hiam? Mite i bawltawm Sabbath khawng i siangthosak kha hiam cih i kisittel ding. Hello, zingsang pha i vek khempeuh in ah zingpha ci-in ah hong muak nuam sa ing. Tuni January ni 13, 2026. Tuni zingsang i kha thaza dingin ah a thulu in ah bang hiam cih leh khuam bulpi cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun i vek khempeuh in ah simkhawm ni. Korin masa a lian 3 a neu 11. A kiphut khinsa khuam bul ahi Jesu Khazih lo ngal khuam bul dang kuamah in a phut thei kei ding hi. I Lai Siangtho simna tungtawn biak Pasian in mimal kim thupha hong buaksuk ta hen. Amen. Tuni in ah i Lai Siangtho mun i et ciangin ah khuam bul na ci hi. Khuam cih ciangin ah inn khat a kilamna dingin ah a thupi penpen ahi khuam bul, khuam i Manglai in gen leng pen foundation, inn khat i lamna dingin ah khuam inn i a foundation a kip penpen ding kisam hi. A foundation a kip kei leh hih inn pen sehnel tunga inn kilam mah bangin ah puk ziau in ah, tui in ah, huihpi nung le tui in ah, ta in ah nawk maimang ziau ding hi. Ahi hangin ah tua khuam bulpi kip leh pen bangbangin huihpi tuihual in a nawk zongin ah tua khuam, tua inn kip in ah a khuam bulpi a kipna hangin tua inn kip in ah ding kho ding ahihnate i phawk ding kisam hi. Lai Siangtho sungah sehnel tunga i lampa le suang tunga i lampa gentehna mah bangin ah i khuam bul, i dinna mun kip in ah kua hiam cih i theih dinga, tua i dinna a kip mah hiam, a muanhuai mah hiam, huihpi guahpite, tuihualte in hong nawk leh i kip mah ding hiam cih i kisittel ding kisam hi. I khuam bul in ah bang hiam cih i sittel ding kisam hi. In hih inn lam ciangin ah den a i gensa mah bangin ah i khuam bul a kip mahmah ding a i lam ding kisam hi. I khuam bul i telsiam ding kisam hi. A hoih le a hoih lo na tuhun ciangin ah a tuh le a sit, a taktak le a kibawltawm cih danin ah om hamtang ahih mah bangin ah leitung piancil a kipan zong Pasian i hihna taktak le a kineihkhem, Pasian i a ut mawkmawk cih, Pasian le Satan cih a om mah bangin ah tun hun ciangin zong tua bangin ah a tuh le sit tam mahmah ta ahih manin ah i sittel dinga i dinna mun in ah a sit mah hiam, a man mah hiam, a kip mah hiam, a man Pasian mah hiam cih i kisittel ding. Bek tham lo in ah Pasian i biak ni Sabbath ni in ah Pasian in Lai Siangtho sungah a gen, ama i kam tawh a gen, ama i siangthosak Sabbath ni mah ahi hiam, Lai Siangtho tawh a kituak mah hiam cih i kisittel ding, Lai Siangtho tungah i kingak dingin ah tuni in ah kiphawk thaksak nuam hi hang. Mite i bawltawm thukham khawng i len kha hiam? Mite i bawltawm Sabbath khawng i kem kha hiam? Sabbath ni khawng i siangthosak kha hiam cih i kisittel ding. Jesu i siangthosak Sabbath ni i siangthosak mah hiam? Jesu tungah kilam, Jesu ahi khuam bulpi tungah i kilam mah hiam? Khuam bulpi Jesu i siangthosak Sabbath ni i zang mah hiam cih i kisittel dinga, Jesu ahi khuam bulpi i kep thukhamte i kemcing mah hiam cih ei le i kisittel dingin ah tuni in ah kithei thaksak, kiphawk thaksak nuam hi hang. I kisittel a, Jesu i siangthosak Sabbath ni mah siangthosak ing, Jesu i kep, Jesu i zuih thukham sawmte mah zui mah ing i kici a leh tua thukhamte, tua Sabbath nite ah i din kip ding, tua khuam bul i let kip cinten dingin ah tuni in ah kiphawk thaksak hi hang. Tua ahih kei a leh mite i bawltawm Sabbath, mite i bawltawm tawlngak ni, mite i bawltawm thukhamte i zuih khak ahih leh tuni in ah Lai Siangtho lempha in ah khuam bulpi ahi Jesu in ah bang ni Sabbath ni na zang hiam, bang ni na tawlnga hiam, bang ni na siangthosak hiam, bang thukhamte na zui hiam cih sittel in ah khuam bulpi ahi Jesu tungah kinga in ah Jesu i tot, Jesu i hong lahsa lampi ah i zuih dinga i tot dingin ah tuni in ah kiphawk thaksak nuam hi hang. In a thupi penpen in ah tuni i gen nop in ah khuam bulpi ahi Topa Jesu ah kilam ni. Khuam bulpi ahi Topa Jesu i zuih thuman thutak ah nungta ni. Amah in lampi nuntakna ahihnate amah in ah amah le amah hong kigensa mah bangin ah amah i totsa lampi, amah i hih bang nuntak zia tawh nungta in ah amah i kep Sabbath mante kem in ah amah i zuih thukham mante i zuih dinga Pasian thu i man dingin ah tuni in ah a kiphawksak le a kizawn hi hang. Tua ahih manin mimal kim biak Pasian in ama i bulkip munkip ahi khuam bulpi ahi Topa Jesu sungah kip in ah, kho in ah, dingkip in ah, kilam in ah, ama i zuih thukhamte, ama i zuih Sabbath nite siangthosak in ah a zui dingin ah mimal kim biak Pasian in thupha hong buaksuk ta hen. Amen.